Wel, Nigel dwi, ac dwi'n byw rhwng Aberhonddu a Phonsenni. Dyma fy Dysgwr nawr, ond dwi'n dod o Iwerddon, Gogledd Iwerddon, yn wreiddiol. Dwi wedi byw yn Cymru ers mwy na 20 blynedd nawr. Mae lots o resymau wahanol I dysgu Gymraeg. Mae dau fab dy fi, Rhys ac Elis, a mae mam Iaith nhw yn Gymraeg. So nawr dwi'n gallu siarad gyda nhw yn cyfrwng Gymraeg. A mae mam nhw yn siarad Cymraeg hefyd, mae Cymraeg yw hi. Ac pam o'n i'n gweithio llawn amser, dwi'n gweithio yn y diwydiant dŵr, ac mae Dŵr Cymru, cwmni dwyieithog. Ac o'n i eisiau dysgu Cymraeg ers talwm y gwir. Felly, pam stopais I gweithio llawn amser, dechrau gweithio rhan amser, dwi'n dechrau dysgu Cymraeg yn syth. Oh gosh, mae lots o manteision. Wel, dwi'n gallu siarad nawr gyda fy plant, Rhys ac Elis, wrth gwrs, ac mae gyda fi cymdogion o gwmpas ble ni'n byw yn Aberhonddu. Mae nhw'n siarad Cymraeg. Dwi wedi dechrau symud I siarad Cymraeg wel 6 mis yn ôl nawr. Ac, ond hefyd, y gwir, dwi'n mwynhau yr diwylliant Cymraeg. Dwi'n dechrau dysgu nofelau yn Cymraeg. Dwi'n darllen Gartholwg bob wythnos. Mae diddordeb dy fi mewn cerddau Cymraeg hefyd. Es i'r Eisteddfod, y llynedd, dwi'n mynd eto hefyd eleni, ac mae lots o pethau diddorol ti'n gallu gwneud os ti'n gallu dysgu, deall tipyn o Gymraeg. Wel, tua 3/4 awr yn y car bob dydd, bob tro, ond dwi'n hapus I teithio, achos dyma lle go iawn, ac hefyd dwi'n gallu gwrando ar Radio Cymru ar y ffordd lawr I cwrs, ac ymarfer fy Gymraeg yn y car ti weld. Wel, mae'n wych. Mae'n Nganolfan yn wych, cos mae pobl sy'n gweithio fan hyn yn neis. Mae'n lle neis hefyd, mae lots o pethau I gwneud. Dwi'n gallu cael paned neis, amser coffi neu brechdan, amser cinio, ac mae grŵp yn y dosbarth fi yw pobl, ffrindiau clos nawr I fi. A mae 3 awr, 2 bore bob wythnos, a mae 3 awr yn mynd yn gyflym.